Komandante PNTL husu ba komunidade atu hato'o keixa bainhira hetan krime violénsia doméstika. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste realiza atividade ativizmu loron 16 kontra violénsia hasoru feto no labarik feto, ho nia tema Hamutuk Hasa'e Konsiénsia Literasi Dijitál no Online Seguru ba Feto no Labarik Feto iha Diversidade Hotu-Hotu. Iha diskursu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, krime violénsia doméstika hanesan krime públiku, tanba ne'e nia husu ba komunidade tenke hato'o keixa bainhira hetan ema balun halo krime violénsia doméstika. Ita hotu-hotu, partikularmente ba iha komandante sira, ho ita-nia família, para atu nune'e ita hasa'e ita-nia awareness, hasa'e tan ita-nia atividade sira, kampaña kontra feto no labarik feto sira. Iha atividade lubuk ne'ebé maka PNTL, partikularmente husi Gabinete Igualdade Jéneru, sempre envolve an iha atividade sira, tantu husi parseiru sira seluk konvida, husi komunidade sira konvida, ba halo sensibilizasaun ba iha universidade no eskola sira, husi komandante munisípiu sira, halo atividade barak ona, oinsá bele ko'alia kona-ba krime sira liuliu kona-ba violénsia doméstika, i oinsá ita bele hasa'e konsiénsia ema nian atu nune'e bele hatene katak violénsia doméstika ne'e la'ós problema baibain, maibé ida-ne'e krime públiku ninian. I tenke hato'o keixa ba iha polísia ka ba iha autoridade sira atu nune'e bele prosesa. Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Igualdade, atu hapara violénsia doméstika presiza ema hotu nia apoia, tanba ne'e nia agradese ba PNTL ne'ebé durante ho inisiativa hala'o atividade oioin hodi kontinua fanun komunidade atu hato'o keixa bainhira hetan violénsia doméstika. Ohin ita tama ba loron hitu husi kampaña kontra violénsia hasoru feto no labarik feto iha tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e mundu foku ka globalmente foku ba violénsia dijitál bazeia ba jéneru. Ho adota tema globál End Digital Violence Against Women and Girls, ka hapara ka hakotu violénsia dijitál hasoru feto no labarik feto. Iha Timor-Leste, tinan ne'e ita adota tema ne'ebé foka liu ba iha hasa'e konsiénsia. Hasa'e konsiénsia dijitál no online seguru ba feto no labarik feto iha área ka iha diversidade hotu. Tuir dadus hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Outubru tinan 2025, PNTL rejista ona krime violénsia doméstika hamutuk 1336. Lúcio Correia, GMN.